Күүтүүлээх, үөрүүлээх өрөбүл сарсыардата саҕаламмытынан, кэтэһиилээх, кэрэхсибиллээх күммүт кэлбитинэн. Дьэ бу нэдиэлэҕэ ситэриллибэтэҕи өрөбүллэргэ ситиһиэххэ, толоруллубатаҕы толоруохха, уонна аймахтардыын алтыһыахха, доҕоттордуун көрсүһүөххэ диэн ыҥырабын. Дьэ бүгүн олунньу 18 күнэ, нэдиэлэ күнэ субуота, өрөбүллэрбит номнуо эмиэ үүннүлэр. Онон бу өрөбүллэргэ айылҕаҕа тахсан сынньанын, билигитин хаҥатын, араас театрдарга, түмэллэргэ сылдьа сылдьын диэн ыҥырабын. Уонна биллэн турар күн-дьыл туруга эһигини интириэһиргэтэр буолуохтаах, онон салгыы истэбит, тус кулан аарыытын. Үтүө сарсыарданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастаан туран Айыыһыт ийэ хотун сылынан уонна Одун хаан ыйынан эҕэрдэ буоллун. Олунньу ый уон күнүгэр саҥа ый төрөөтө. Саҥа төрөөбүт ый туруору таҕыстаҕына, норуокка этэллэринэн биэдэрэ ыйанар буоллаҕына тымныы ый диэн буолар. Онтон бу саҥа ыйбыт туруору соҕус тахсыбыт. Хайдах даҕаны биэдэрэ ыйаммат курдук. Онон улахан тымныылар суохтар диэн тойоннуохха сөп. Өрүс илин эҥэр уонна Өймөкөөҥҥө Халыма Индигир улуустарыгар буор өрөбүллэргэ түүнүн күүскэ тымныйан баран, дьиэ тымныыбыт мантан ыла уҕарыыр курдук. Бүлүү эҥэр уонна арҕаа улуустарга аны 40 кыраадыстаах тымныылар бүтэннэр, сылыйыыга эрэ барар. Хотугу улуустарга да улахан тымныылар суохтар, 30 уонна 42 градус ыккардан сылдьаллар. Олунньу ый бүтэһик декадата уонна кулун тутар ый быйыл эмиэ нуорматтан үрдүк буолара саҕаланар. Онон сымнаҕас кулун тутар иһэр. Олунньу ый 17 күнүттэн олунньу ый 22 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, Илин эҥэр улуустарга, Илин эҥэр улуустарга бу субуотар өлгөтүүҥҥэ 4,5 4,4 градус буолуоҕа, күнүскү өттүгэр 31-32 градус буолуо. Онто кэлэр нэдиэлэҕэ сэрдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 4,4-4,1, күнүһүн 33-31 градус буолуоҕа. Аны киин улуустарга. Киин улуустарга эмиэ бу субуотар өлгөтүүҥҥэ 4,2-39, Онто күнүскү өттүгэр 31-30 градус тымныы буолуо. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 38-37, күнүһүн 30-28 градус тымныы буолуо. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга эмиэ бу субуотарга түүҥҥү өттүгэр 44-42, күнүһүн 35-36, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 38-34, күнүһүн 31-30 градус тымныы буолуо. Аны соҕуруулар хаалуустарбытыгар. Соҕуруулар халуустарбытыгар бу субуота арыылга түүҥҥү өттүгэр 30-35 градус тымныы, күнүһүн 29-30 градус тымныы, онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 26-25, күнүһүн 23-22 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө дьэ бу субуота арыгы саамай тымныыбыт манна түһэр. Ол курдук эппитим курдук бу өрөбүллэргэ улахан тымныылар түһэн баран мантан намырыыллар. Онон дьэ бу субботаҕа өрөбүлгэ Өймөкөөҥҥө түүҥҥү өттүгэр 5-1 градус тымныы буолар. Күнүһүн 4-2, 4-1 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрээҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 4-39, күнүһүн 28, 27 градус тымныы буолар. Аны Дьааҥы улуустарбытыгар манна эмиэ тымныыларбыт улахаттар. Ол курдук холобура дьэ бу буотаары бүлгэ эмиэ түүҥҥэ түөр биэһэн биир, биэһэн икки градус тымныы буолар, күнүһүн түөр дон биир, түөр дон икки. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥэ түөр түөр дон биир 38, күнүһүн 35, 33 градус тымныы буолар. Аны Халамандигир улуустарыгар. Халамандигир улуустарыгар эмиэ бу субуота өлгө түүҥҥэ түөрт түөрдөн аҕыс биэһэн биир, күнүһүн түөрдөн түөрдөн биир кыраастамныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 37 35, күнүһүн 32 28 градус тымныы буолар. Аны Архаа Арктика улуустарыгар. Архаа Арктика улуустарыгар бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 35-34, күнүһүн 33-32, онтон сэрэдэ чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 29-30, күнүһүн 24-30 градус тымныы буолуоҕа. Күҥҥэ куһаҕан күннэр. Ол курдук холобура быйылгы сылга күммүтүгэр арыый да курдук былырыыҥҥытааҕар былырыын наһаа элбэх эстиилэр баар эбит буоллахтарына холобура быйылгы олунньу ыйбыт спокойно оҕус. Ол курдук холобура бу олунньу ый 17 күнтэн 22 күнүгэр улахан куһаҕан күннэр суохтар. Арай бу субуота күн бүгүн баар, манна үс баллаах, онтон атына барыта кири баллаах, икки балл киэхэ улахан охсуута суох. Онон барарга, кэлэргэ, айанныырга саамай үчүгэй күннэр тураллар. Сайдам санаалаах сахам дьоно. Сир халлаан кулукутун тутан олорооччу, төлөрүйбэт төлкөлөөх, уларыйбат уураахтаах, сөллүбэт тыллаах, оҥорууну олохтооччу орулуур удун хаан, ыйааҕы оҥорооччу чыҥырыы чыҥыс хаан, үтүө тыыҥҥытын түһэрэн күрүөлээҥ, бэттэх көрөн мичик гыныҥ. Туску, күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Горнай улууһун Бэрдьигэстээҕэр төрөөбүт тыл сурук бичик күнэ киэҥ далаһаннаахтык тэрилиннэ. Онно биһиги корреспонденнарбыт бэрт сэргэх материал оҥорбуттарын көрүөххэ. Музыка уонна тыл биир ситимнээхтэрин. Биһиги кырыымпаны ыллатыыга маастар-кылааска сылдьан иһиттибит. Саха төрүт инструменын оонньотуох баҕалаах дьон ахсаана элбээн, кырыымпа тиийбэккэ дылы буолла. Ол да буоллар, тэрээһин олус сэргэхтик ааста. Тарбахтар Тарбахтарыгар. Тарбахтарын онно бу смычокпутун дии холбуулларыгар ыарахан оҕус. Көрдүлэр уонна били ноталарын били ровно холур баттаабаттар. Ол онно ыарырҕаталлар буолла дии. Оттон элбэх оҕону үөрэттэххэ чугаттар. Оҕо ылынара уонна улахан киһи ылынара дьэ туох уратылааҕый? Мин этим улахан киһи кэпсииргэ туох боростуой оҕус. Оҕоҕо били араас араастаан били уларытан хайаан кэпсиэххэ наада диибин. Били оҕо чүйдүк өйдүүнүн кына интэриэстээх оҕустуу. Улахан киһи чөтүргэн оҕуста били улахан киһин бир өйдүү бут биддэттэххинэ дигуду улиһин кини боростуой оҕус кэпсииргэ. Холобура олох хатаабаппыт, уол хайаабаппыт иин диэбиттэр киирэн олордулар. Эп, но хатаатылар. Уон наһаа үөрдүлэр холобура уай хатаатым дии диэннэр хайдары олох бастаан ээ оо би сулуухпут суох индичэ инник курдук хайаабыттар онтон киирэн бараннар оонньоон бараннар ой хатаатыбыт диэн үөрдүлэр. Наһаа үчүгэй, олох олус туһалаах. Холобура дьон кэнники бириэмэҕэ наһаа кырыымпаҕа оонньуохтарын баҕарар буолбуттар. Ол иһин били инник маастар-кылаастар сотору-сотору буолаллара олус туһалаах буолуо этэ диэн мин баҕа санаалаахпын. Наһаа үчүгэйдик ити оһуокай уһатан иҥин таһаарарга онно эмиэ били туохтуурга таһаарарга вибрация дэнэр быһыылаах. Вибрация оҥорорго эмиэ ону били элбэхтик онньуу үөрэниэххэ наада. Элбэхтик онньуу үөрэннэххинэ дьэ били хайыыр эбиккин, үөрэнэр эбиккин үчүгэйдик. Ону буоллаҕына то сразу мин били үөрэнэрбэр хатаан звук да таһаарбат этим холобура бастаан. Дебат чемпионат, үүтээн сэһэнэ, эр дьоҥҥо булт, сиэр-туом тематыгар кэпсэтии, тыл хонуута, араас сахалыы оонньууларын кытта билсиһии, оонньооһун. Туойунан оҥоһукка маастар-кылаас үгүс ыалдьыт болҕомтотун тарта. Онтон араатардар күрэстэрин көрөн, тылбыт симэлийиэ, история хаалыа суоҕар итэҕэйдибит. Аман өскө киһи туохтан баар, киһи диэн араас араас буолуй, туохтан баар дыл ким эрэ баттаҕым сыыһа турарыттан диэн долгуйуон сөп, ким эрэ тылбыттан инньэм диэн куттанар буолуо, ким эрэ темабын хитэ арыйам хуо диэн. Мин холобур тылбын буккутан кээһиэм, алҕас долгуйаммын да тыны кэпсиэм диэн курдук долгуйуохпун сөп. Эрээри улахан долгуйуу диэни долгуйбаппын дии саныыбын. Улахан киинэ көрөр саалаҕа Дьокуускайтан Күөрэгэй түмсүү кыргыттара кэлэн сахалыы саҥарыахха диэн төгүрүк остуоллара билиҥҥи кэм сытыы боппуруостарын көтөхтө. Улууспутугар сахалыы тыынынан иитэр дьиэ кэргэн ахсаанын элбэтии, оҕолорго омук быһыытынан уратыларын, тылларын, сахалыы сиэр-туом туттууларын иҥэрии, тарҕатыы курдук тиэмэлэр таарылыннылар. Это биир өйдөөх анаалаах бу биһиги кэнэҕэски улаатан эрэр ыччаттарбыт бубат оҕолорбут эргэлэрбит тустарыгар оттон өйдөрүн санааларын түмэннэр оттон бу иитии иитиигэ диэбит курдук иитиигэ оттон бу Туох диэххэ сөбүй? Көмө. Көмө били атыннык туох диэххэ сөбүй? Сөптөөх иитини оттон биэрэргэ оттон бу бэйэлэрэ баҕа өттүнэн бэйэлэрин туохтарын хайыга эбиттэр эбит. Били ханааларын этэ, үбэлии, амалыы диэн курдук. Мин сүрбэһэтте хаспар диэри үчүгдүк сахалыы саҥарбат этим. Куоракка улааппытым, мэлдьи нууччалыы кылааска үөрэммитим, онно миэхэ хаһан даҕаны ким даҕаны эн сахалыы саҥаратааххын диэбэтэҕэ. Кэргэним дьиэ кэргэнэ мэлдьи били сахалыы баайык чүбэт хаҥарар дьоннор хэп. Онно бу кэргэним аҕата мэлдьи били юбилейдэргэ чүбэт саха тылын этэртэ. Онтон арай сүрбүт оҕуспар эмиэ кини саҥарарын истэн баран арай барын өйдүүбүн дьон били соһуйбутум бэйэм хэп. Онно туох чин баҕарабын мин били хас да саастаах буолбуккутун иһин там эйгэҕит нуучча эрэ буолбутун иһигин эһиги тыл үөртиэн баҕара буллахытына мэлдьи ону үөрдэххитин сөп. Биир күннээх тэрээһиҥҥэ кыттыыны ылбыттар бары тылбытын, култуурабытын харыстаан, байытан, омук быһыытынан үйэлэрин уордаан кэлиэххэйин диэн санаалаах тарҕастылар. Саҥа күҥҥэ анаан Михаил Мандурскай Михута, Айда Ноговицына, Бэрдигэстээх, Горнай. Хаҥалас улууһун Улахан Аан нэһилиэгин орто оскуолатыгар дьэ дьиктилээх түгэн үүннэ. Ол курдук кыһын ортото тюльпаннар сибэккилээтилэр. Кэрэ сибэккилэр луковицаларын өссө алтынньы ыйга олордубуттара. Үс ыйынан сибэккилэрэ номнуо тыллыбыттар. Сибэккилэр тыллар кэмнэригэр биһиги корреспондеммыт Уйбаан Уйгурап сырытта. Матрена Васильева аатынан иккис Малдьаҕар орто оскуолата 2005 сыллаахтан агрооскуола статуһун көмүскээн ылбыта. Манна кыһыҥҥы оскуолатааҕы теплицаҕа биһиги тыйыс усулуобуйабытыгар клубниканы, винограды үүннэрэллэр. Өссө билигин аны тюльпаны үүннэрэр буолбуттар. Үөрэх дьыла саҕаланыыта эксперимент быһыытынан оскуола тюльпан тоҕус араас сорт луковицаларын атыыласпыттар. Көннөрү кашпуларга олордон үүннэрэргэ быһаарыммыттар. Производственнай үөрэхтээһин маастардарыгар үөрэнээччилэр көмөлөһөллөр. Онно кини таҕыстын диэн биһиги күһүн ахсыс кылааска сылдьан уонна чөкөнчөммүт аспыппыт, буорун куппуппут, ыраастаабыппыт, рассада оҥорбуппут, пересадкалаабыппыт игин. Ону атын да үлэни хайаабыппыт. Тюльпаннары олордууга хаппырыыһа суох сибэккилэр эбит. Ол гынан баран, үс сүрүн быраабыланы тутуһар наадатын бэлиэтииллэр. Ол курдук кинилэри көрөргө теплица сөрүүнэ, аҕыйах уу кутуллара уонна сырдык буолара хайаан да наада. Бастакытынан бу скороспелый сорт диэлиннэ, Golden Oxford диэн. Онтон бу буллаҕына ким эмиэ низкорослый, но кини буллаҕына Ширли диэн сорду эмиэ бу тиллэн эрэллэр. Онтон кэнникилэр уже восьмой марка дылы тиллиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Бу сибэккилэрбит тилиннэхтэринэ оттон биһиги бэйэбит учуутал бэтэрээннэрбитигэр бэлэхтиэхпит диэн санаалаахпыт. Тюльпаннары теплицаҕа кэрэ көстүүрэ иһин буолбакка, бастатан туран үөрэнээччилэр дириҥ билиилэрин көрүүлэрин сайыннарарга уонна кинилэр научнай үлэлэри суруйан научнай-практическай конференцияларга кытталларыгар анаан үүннэрэллэр. Уйбаан Егоров, Виолетта Засимова, Саха телевидениета Хаҥалас улууһа. Саҥа үүммүт Айыыһыт сылыгар Россияҕа дьиэ кэргэн сыла, Саха сиригэр оҕо саас, оттон Таатта улууһугар таптал, эрэл, итэҕэл сылынан биллэрилиннэ. Онон дьэ кэлэр тиэмэҕэ биһиги биир идэлээхтэрбит сюжет оҥорбуттарын көрүөххэ. Дьиэ кэргэн таптал, өйдөһүү, өйөһүү төрдө. Оҕолору үтүө, чиэһинэй уонна сиэрдээх буоларга иитэр-үөрэтэр. Дьиэ кэргэн сыаннастарын, үгэстэрин харыстыыр, сыһыанын бөҕөргөтөр инниттэн дойдуга биллэриллибит дьиэ кэргэн сылыгар Таатта үлэни өрө туппут бастыҥ ыаллара сыл бэлиэтин туттулар. Би биэс оҕолоохпут. Кэргэним Михайлова Анастасия Александровна. 2 тыһыынча сылга ыал буолбуппут. Дьиэ кэргэн диэн онтон өйдөһүү, өйөһүү, таптал баар буолан наада. На главное бэйэ-бэйэни оттон өйдөһөн, өйөһөн буллаа дии. Иннин хоту баран иһиэххэ наада. Дьиэ кэргэҥҥэ элбэх күүс-көмө буолара буолуо диэммит итэҕэйэбит. Онно элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ элбэх туохтар күүс-көмө, өйөбүл буолуо диэммит эрэнэбит. Хас биирдии оҕо дьоллоох оҕо сааска, сылааска уонна тапталга улаатыахтаах. Хас биирдии оҕо сайдарыгар, талаанын арыйарыгар, кыаҕын туһанарыгар услуобуйа баар буолуохтаах диэн Ил Дархан бэлиэтээн туран, үүммүт сылы оҕо саас сылынан биллэрбитэ. Бу күн улуус бастыҥ үөрэнээччилэрэ, чинчийэр үлэҕэ ситиһиилээх оҕолор сылы арыйар үрдүк чиэһи сүктүлэр уонна улуус салалтатыттан, үөрэх салаатыттан дьоһун бэлэҕи туттулар. Саха филологиятын салаатыгар Алампа хоһоонноругар бэйиэт уонна поэзия тиэмэтэ диэн суолталаах дакылаатынан лауреат үрдүк аатын ыларга ситистим. Онно Барҕарыы национальнай фонда академик Петр Алексеевич Слепцов аатынан премиятынан наҕараадаламмыппыттан олус үөрдүм. Учууталбын, күүс-көмө буолбут киһибэр Галина Федоровнаҕа им барҕа махталбын тиэрдэбин. Биһиги кулун тутар ыйга Москва уонна Санкт-Петербург куоракка 17 оҕо буолан барыыбыт кэлиибит ороскуотун төлүүр сертификат туппутуттан олус үөрдүм уонна соһуйдум. Биһиги өссө да улууспут чиэһин ситиһиилээхтик көмүскүөхпүт диэн эрэнэбин. Дьиэ кэргэҥҥэ иитиллэн тахсар истиҥ иэйии, олоххо бигэ туругу биэрэр сүдү күүс, чиэһинэй иллээх буоларга иитэр итэҕэл, бары бииргэ сомоҕолоһон, үүммүт сылга таптал, эрэл, итэҕэл эҥэрдээх, эрэллээхтик олохпут уйгутун оҥостон, табыллыы, тупсуу, сайдыы суолунан айанныахха. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Хас биирдии киһи өрөбүллэргэ ханна барабын, кэлэбин, сынньанабын дуу, эбэтэр театрга барабын дуу, түмэлгэ сылдьабын дуу, эбэтэр айар кииннэргэ сылдьабын дуу диэн вопрос кинилэри долгутар буолуохтаах. Ол курдук биһи студиябытыгар бүгүн ыалдьыттыы кэллилэр. Күн Куо түмсүү тэрийээччитэ уйулҕаһыт Василина Тикиянова уонна элбэх оҕолоох ийэ Анна Андросова. Үтүө хассарданан. Дьэрэ бу күн куо түмсүү үлэлээбитэ төһө ыраатта, уонна бу түмсүү сыала-соруга хас саастаах кэрэ аҥардар бу түмсүүгэ сылдьалларый? Күн куо түмсүүбүт бу тэриллибитэ 5 сыла буолан эрэр 5 саастаах түмсүү тэрээһин уһуйаан диэн ааттыыбыт уонна манна саастартан тутулуга суох ыал ийэлэрэ, эбэлэрэ, олох эдэркээн ойохтор бааллар. Ону таһынан өссө олох кырачаан кыргыттар кытта оскуола үөрэнээччилэрин кытта эмиэ алтыһан турабыт. Ол оскуола оҕолоро холобур улахан дьону кытта бииргэ сылдьаллар дуу, туспа бөлөх буолан мусталлар дуу? Туспа бөлөх быһыытынан ийэлэр көрдөһүүлэринэн оннук оҥорооччуппут көрсүһүүлэри. Ти саас экзамен иин хаҕана. Бу уйулҕа өттүнэн көмөлөһөр булаххат дии? Уйулҕа өттүнэн, психология, тупсанан күн куо энергия уонна сыһыан туһунан диэхпитин сөбө була ис турукка, холку буоларга, тус толору буоларга, бэйэҥ бэйэҕэр бааргын диэн киһи киһилээх диэн бу билиҥҥи олохпутугар тутуһа сылдьыгын аналлаах эйгэ. Оттон билиҥҥи кэмҥэ дьон маннык түмсүүгэ сылдьан, сорох дьон били ыйытыылара ыйытыылара ыарахан буолан туспа сылдьахтарын баҕараллара буолуо дии. Оннук суруттарыахха сөп дуу? Онтон олох конфиденциальный индивидуальный үлэ диэн эмиэ бар. Оннук эмиэ үлэлиэххэ сөп. Сөп. Онтон бу лекторий тэрийэр эбиккит аны баскыһанньаҕа? Дьэ, кэтэһиилээх долгутуулаах түгэммит кэлэн эрэр. Бу лекторий олоххо киллэриэхпитин баарбыппыт ыраатта. Ону мин үлэбэр баҕа санааны били маннык баҕарабыт диэн эттэхтэринэ, хайда эрэ маннык бары саба түһэн уопсай сүбэнэн олоххо киллэрэр суолбут арыллан иһэр дии. Аня кэпсиирэ буолуо. Ол аата уһуйулааччылар кытта бииргэ бу лекторий тэрийэҕит буоллаа дии? Бииргэ үксүн инициатива күн куо эйгэ иһиттэн бэйэтиттэн тахсааччы. Тонна дьоннортон. Дьэрэ Анна бу лекторий туһунан сырдат эрэ баһалыста. Бастаан буолна Василина ити харбытын курдук 5 сыл анараа түгэр пандемия кэмнэригэр тэрийбитэһэп маннык туох диэн кыраттан хааланнаҕа дии барыта. Били социальнай сеттер нөҥүө эфиргэ тахсан, дьону кытта билсэн, бэйэтин аудиториятын булан, онтон били онтон саҕалаан интэриэһиргээн, холобура пандемия кэмҥэ үссүн барыта нар онлайн этэ. Маннык экран нөҥүө көрөн олороҥун, холобура истэҕин, кэпсэтэҕин. Онтон буллаҕына бу пандемиябыт бүтэн, били холобура киһи аһаҕастык маннык уторута көрсөн олорон кэпсэтэр, ипсэтэр кэмнэрэ кэлбиттэригэр мин буоллаҕына уруккуттан да Василинаҕа этэр этим, оннук илэ көссөн олорон, атах тэпсэн олорон дьону кытары сэлэһэр туох эрэ тэрийбит киһи диэн сөп. Ол баҕа санаабын эппитим, Василина тута өйөөбүтэ. Онтон дьэ бу олоххо киллэрэн эрэбит онтукайбытын. Мин буоллаҕына Василинаҕа бэйэм синник тэрээһин өттүтүгэр боппуруоһугар көмөлөһөбүн. Аны холобура миэхэ диэн суруйаллар, бу ханна буоларын ыйын быһаарсыбыт холобура. Били дьиэтин уотун диэбит курдук түмсүүнү ханна тэрийэрбитин, тематын Василина бэйэтэ быһаарар буоллаҕа дии. Мин үксүн билинар тэрээһин боппуруостарыгар сылдьабын. Сөп. Онон баҕалаахтар холобура миэхэ эмиэ телефоммар эрийэҥҥит суруттарыаххытын сөп. Киһи бөҕө суруттарар, сэргиир, сэҥээрэр киһи элбэх. Бу лекторийга наһаа элбэх киһи суруттардаҕына хайдах буоларый? Хас киһини ылаҕытый? Ото хаамайын бэйбитэ ол Тэрийэр болар сирбититтэн тутулуктаах буллаҕа ди. Бу өрөбүлгэ бастакы тэрээһиммит Белинскэй уулуссатын Белинского библиотекаҕа буолар сеп Федор Попова уулусса 16 нөмеригэр турар дьиэҕэ. Онно самай бэйэбитэ түрдүнчэ киһи батыахтаах диэн. Хин балай да битти. Хин балай да. Онто ханна бу күн куо түмсүүгэ сылдьыбытын хас сыл буолла уонна араас хайысханан үлэлиир эбитти түмсүү. Ону ханнык хайысхатын хаамай ордорон сылдьаҕын? Мин буллаҕына Василинаны бу психолог уһуйааччы быһыытынан туох 19 сылтан билэбин сеп. Кыһыҥҥыттан диэххэ. Онтон буллаҕына бастаан мин олох өйдөөбөт этим холобура Василина кэпсиирин, туу кэпсиир. Наһаа наһаа чүндү, уһахалы наһаа чүндү хаҥарар сеп. Мин сахалыы тыла өйдөөтөрбүн даҕаны, саха буоларбын даҕаны, тоҕо эрэ олох өйүм ылыммат буоллаа дии холобура. Олох өйдөөбөт этим туу туу кэпсиири, туу туу этери диэн мин наар билим маннык төттөрү хайыр курдук этим сеп. Онтон ча сыыйа үөрэнэн, хайаан билэн, көрсөн, көрөн кырдьык бу билиҥҥи кэмҥэ маннык дьалхааннаах да кэм диэххэ сөп, олохпут хассын туох буоларын билбэппит даҕаны дии. Ол оннук түгэҥҥэ холобура аттыгар маннык эн хантуора ыарахан вопроска киирэн сылдьар да буоллаххына. Отон дьахтар киһи усайынан этэргэ диэри били күҥҥэ санаабыт түрдөн олуйар дьаҕайах тэһигэр. Онно холобура ол иккэрдигэр үөрүөххүн сөп, ытыаххын сөп, хомойуоххун сөп. Тоҕо маннык буолабыный диэн да. Холобура оҕо туһугар долгуйуу, дьонун туһугар долгуйуу, хин бир дьахтар күн аайы чараас санааҕа бардыгар ыллара. Онно холобура бу Василинаны кытары кэпсэттэххинэ, кини курстарыгар сырыттаххына, били хайдары сааһыланаҕын, өйүҥ санааҥ бэрээдэктэнэр, туохтан бу маннык буолбутун, били биричиинэҕин төрдүгүн төбөҕүн быһаарыҕын диэбит курдук сеп. Ол иһин мин Василина элбэх курсугар сылдьыбытым, онто билигин эмиэ баарбын. Онно барытыгар үөрэнэн иһэҕин, бэйэҕин үөрэтэҕин чэ быһаччы. Аха, бэйэҕин үөрэтэҕин тоҕо манныкпыный диэҥҥин холобура, тоохтон маннык буоллум диэҥҥин да. Ону Василина холобура кэпсиир эрэ буоллаҕа дии да. Ону эн бэйэн били толкуйдааҥҥын, маннык таарагын холобура, түмүктэри оҥостоҕун диэбит курдук. Ол ата эн түһүмэхтэрин бартын хөбүлүүр былаан. Бартын хөбүлүүр. Хас биирдии түһүмэх барыта орото буолар, оны бэйэҕэр ыйытыы туран бырааҥҥын сайдар. Оннук киһи холобура ис туругун сайдар диэбит курдук. Бирге хынньаны, аяннарга хыджи. Ха Ити түгэннер Баҕа ханаалары олоххо киирилэри, ким тугу баҕарарын чопчулаһыы, баҕа ханаалар туулаары кэлэллэр, ону баҕаран-баҕаран бараҥын онтугайың аны тулбатаҕына, онтугайың төттөрү көстүүлээх курдук буолан хаалар да. Маттым диэн ханыыгын, туолбата диэн хомойоҕун. Ол иһин ото дьиҥнээх бэйэҥ ханаан буллаан олоххо киирэр кыахтаах. Онтон бу лекторий бүтэр түгэннэр буоллахпытына, хассыҥҥын лекторий бут темата туох тем боларый? Темалар үрдээн тирэһинэйдэр. Ону бу бастакы теманы кризис туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, тон кризистан куттаныы, уопсайынан уустук чувстволартан тэйии, чугаһаппакка гына хатааһынын наһаа элбэх. Уонна кризис олохпут барыта кризис буоллаҕа дии. Онон бу кризиһы ылынан маны хайдах ааһабыный, манна туох билии баар эбитий, барыта хатыланар. Ол этаптарын, түһүмэхтэрин билэр буоллахха холобура өйдөһүү дэлбиэтэ, сэниэни күүһү мээнэ халтайга бараабат даҕаны буоллаҕа дии киһи. Ону бу маннык кризистэр кэлэн хаалалларыттан ыал да ыһыллар, арахсыы да буолар, оҕоҕор даҕаны буруй эрэ моттойо саба түһэҥҥин ол кэнниттэн буруйданаҕын дии. Инньэ гынан били хайдах эрэ туох бөҕөтө баар, сыыһа-халты хамсанан кэбиһии диэх курдук. Онон бу кризистары туоруурга төһүү диэн уонна самай сүрүнэ сыаннастарга олоҕуруу диэн. Кэскиллээхтэн тутуһуу, үйэлээхтэн тутуһуу, холобура үйэлээхтэн тутус диэн икки эрэ тыл дии. Ону дьоннор наһаа олох истибиттэрэ. Аха, холобура. Сөп, наһаа үчүгэй түмсүү тэриллибит эбит. Бу хорох дьон билбэт буолуохтаах көрөөччүлэрбит. Онон күн күө түмсүүгэ бараҥҥыт бэһэги бу ис туруккутун сайыннарын, бэйэҕитин сайыннарын диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Уоннаттан бу хассыҥҥы лекторийга бараҥҥыт эмиэ элбэх дьону кытта билсиҥ, алтыһын, бэйэҕитин сайыннарын. Уонна билигин күндү көрөөччүлэрбит кылгас угуйукка тохтуубут. Күн дэлэйэ биэрии бу нэдиэлэтээҕи таһаарыытыгар Москва куоракка ыытыллыбыт ас-үөл быыстапкатын тула кэпсэтиини бу өрөбүлгэ күнүс биир чаастан көрүҥ. Биэрии эксперэ Константин Степановы кытта саха аһын уонна Россия норуоттарын астарын туһунан сэһэргэһиини сэҥээриҥ. Россия территория вкуса диэн ас-үөл фестивалын тула кастыахпыт. Интерес ити балык астарга уонна эт астарга буолбут эбит. Камчатка диэккэлэр ухаа буһарбыттарын дьоннор үрдээн эргиллэр. Осетинские эти Осетия дьэ бурдук астарын Ненецкэй, Калмыцкай кухняны хотя эрэ интэриэһиргии көрдүмсэ хоту сир регионнарын аһылыктараттан майгыннаһар. Күндэлэй биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Волейбол диэн спорт көрүҥүн Америка холбоһуктаах штаттарыгар Уильям Морган 1895 сыллаахха олунньу тохсус күнүгэр иитиллээччилэригэр оонньотуоҕуттан ыла киэҥ эйгэҕэ тарҕанан, бэйэтин тула сүгүрүйээччилэри түммүт, саха да сиригэр бу спорт көрүҥүнэн дьаныардаахтык дьарыктаналлар. Дьахталларга эр да дьоҥҥо күүстээх хамаандалар Уус Алдан улууһугар бааллара биллэр, биир идэлээҕим Айаал Молокотин салгыыр. Түөрт геройдаах Байаҕантай нэһилиэгэр биир бастыҥ тренер Максим Аммосов олорор. Кини улууска оҕо спордун оскуолатын Тандатааҕы филиалыгар үлэлиир, баҕалаах оҕолору күннэтэ эрчийэр. Киниэхэ Женя Егорова 4 сыл устата уһуйуллан, хапытаан буола хатырылынна. Биир хаамай өйдүүр күрэхтэһиим пляжный волейбол. Бастаабыппыт бу парабынан Сидорова Нарыялыын. Ыарахан этэ. Ханна буолбута? Куоракка. Дьокуускайга, Дьокуускайга. Ханна улахан ситиһиигэ тугут? Ханна Дальнай Восток кытта баран? Участницы были. Участникынан хачыбыт. Нэдиэлэ күн аайы дьарыктанабыт. Күн аайы? Күн аайы дьарыктанабыт. Бу хотору улуснайга эмиэ ходуртааҕыта буолан ааспыт көтөр мээчиккэ бастаабыппыт. Икки возрастка. Хаттаҕы сыллардаахха уонна 90 сыллардаахха путевка ылбыппыт. Сотору бу 90 сыллардаах кыргыттарбыт куоракка күрэхтэһэ киирэллэр көтөр мээчиккэ. Волейболга дьарыктыыга холобура саамай ордук тугу этсиэҕин? Барытын волейбол бары өттүнэн туһалаах. Максим Николаевич уолаттары да кыргыттары да эрчийэн кэллэ. Онон улаатан эрэр оҕолор туох харытылаахтарын эндэппэккэ билэр. Кыргыттар бааллар, үксүлэрэ. Кыргыттар буоллаҕына быдан уолаттардааҕар туохтар ылыналлар. Били серьезно ылыналлар дьарыгы уонна били эппиэтинэс диэни уонна дьарык баар буоллаҕына киһи улахан ситиһиигэ тиийэн сөп диэн ону өйдүүллэр быдан. Мин санаабар бу бэйэм үлэлээбитим тухары бэлиэтээн көрөрбүнэн уолаттар оттон арыйда хойут хойут ситэллэр кыргыттардааҕар дии саныыбын. Кыргыттар ортолоругар икки уол ситиһии кынаттанаары эрчиллэрэ харахха быраҕыллар. Холобур, Сеня уол алын кылааска үөрэнэр эрдэҕиттэн бу көрүҥү сөбүлээн сылдьар. Бэйэ-бэйэтин өйдөһөбүт холобура эппэккэ эрэ. Өйдөһөбүт. Ону холобура хайдах тактикалыыр холобура. Ону хараххытынан Илиигинэн көрдөрөҕүн. Илиигинэн көрдөрөҕүн. Эн бэйэн туоххунуй? Мин паспын. Пас турарын биэрээсин. Аха, связующайбын. Аха. Залбыт урукку. Урукку. Тутуллута урукку. Муостата тымныы. Ол да буолар биир дьарыктанабыт. Энтузиаст тренер иитиллээччилэрэ ситиһиилэрэ баһаам. Ол курдук Саха сирин норуоттара спортивнай оонньууларыгар 2019 уонна 2022 сылларга кумах уонна классическай волейболга кыргыттарга хамаандалара кыайыылаахтар аатын сүкпүттэрэ. Тохсус спортивнай оонньуулар Ньурбаҕа бэһэттэһилгэ буолар. Ол оннуттан улуус командатын кыргыттарга мин бэйэм эппиэтинэстээхпин диэн мин сананаммыттан билиҥҥиттэн ол ол онно сыал-сорук туруоран бу атын улуус күүстээх спортсменнарын утары тэҥҥэ оонньоспут киһи диэн хамаанданы бэлэмнээһини уже хаҕалаатыбыт. Үүммүт сылга Максим Аммосовка иитиллээччилэригэр көтөр мээчик күрэхтэһиилэригэр ситиһиилэри баҕарыаҕыҥ. Айаал Молокотин, Владимир Копырин, Саха телевидениетэ, Уус Алдан. Күнтэн күн Азия оҕолорун ахсыс оонньуулара чугаһаатар чугаһаан иһэллэр. Ол курдук, спортивнай эбийиэктэргэ өрөмүөн эмиэ ыытыллар. Биһиги устар бөлөхпүт ааспыкка Ильмен уулуссатыгар саҥа зал тутуутун кытта билсибит буоллаҕына, бүгүн Дохсун спорт киинигэр туох ханнык үлэ бара турарын биһиги биир идэлээхтэрбит баран көрдүлэр-иһиттилэр уонна Нюргиана Егорова оҥорбут сюжетын көрөбүт. Дохсун спорт комплекс 2012 сыллаахха, ол эбэтэр бэһис Азия оҕолорун көрсө тутуллан киирбитэ. Ол кэмтэн ылата манна биир даҕаны өрөмүөн үлэтэ бара илик. Уонна дьэ бу билигин күндү көрөөччүлэрбит көрөн кэбиһин, дьэ 304 метрэ Сүүрэр дороска бүтүннүүтэ уларыйда. Уоннаттан бу манеж биир саамай тэбэр сүрэҕэр футбол хонуута 70 метр кэтиттээх, 110 метр уһуннаах улахан хонуу барыта бүүс бүтүннүү уларыйан саҥалыы көрүҥнэннэ. Бу манежпыт истинетин хорохырынан ремонтнаммыт, утепляйдаммыт, краскалаатыбыт. Уонна бу үөһэ бу лампалары урут мөттөҕөйүт болотара билигин ме светодиодный энергосберегающий диэн таһаҥа лампаны 203 лампаны турдубут. Уонна бу хатыртааҕыта хаҥа дьыл иннинэ бу беговой дорожкабытын уларыппыппыт. Онтуйбут бу манна халлаан тымныы болон бу объект муосата тымныы болон өр баа куурбута. Ол иһин билигин бу февральтан үшөй билин куурбут үшөй. Дохсун киин арыанатыгар аны сайын Азия оҕолоро оонньууларын үс көрүҥэ ыытыллыа. Бокса, художественнай гимнастика уонна аан маҥнайгытын күрэхтэһиигэ көрдөрүү быһыытынан хайаҕа ыттыы киирдэ. Аан дойду таһымыгар эппиэттиир былаһаакка тутуллар миэстэтэ бэлэм буолла. Спортсменнар хайаҕа ыттыы үс араас таһымыгар күрэхтэһиэхтэрэ. Улахан үлэ 200 сыллаҕата барбыта, бар объекттарбытын бартын сирийэн чинчиэн үөрэппиппит. Онтон бу Дохсун спорткомплекс самай хептэх условиялаах тарга киирбитэ. Уонна икки хирге бар булуқтақ. Ол арға дек көттүтүгөр болдырден дисциплина булуқтақ. Хүрбе 5 метр уһуннаах, 4 метр үрдүктэх. Ол ырастаммыт хири көрөҕөттү. Онтон бөттүтүгөр икки көрүҥҥэ. 16 метр үрдүктэх, 14 метр кэтиттэх трудность ден көрүҥҥэ булуқтақ. Онна бу манна бөттүтүгөр 17 метр үрдүктэх скорость ден көрүҥҥэ. Билигин Дохсуҥҥа сүрүн кирдээх үлэ түмүктэннэ, иккис үһүс этээстэргэ ситэрии ыытыллар. Киирии өттө эмиэ барыта саҥардылынна, үрдүн уларыттылар, саҥа ааннары туруордулар. Муоста кафела уларыйар, кырааскаланар. Хас да бэдэрээччит үлэлээбититтэн манна өрөмүөн үлэтин строй тэрилтэ толордо. Бу үлэҕэ биһи ноябрьга киириппит. Онно сжатый срок, срокпут сжатый. Бары билэллэр курдук. Ону кылгас кэнэ бүтүрэх суохтаахпыт. Ону барыта по срокам баран иһэбит. Начало февраля биһи бүтэбит. Сотору кэминэн Триумф, Модун кииннэр Кыайыы биэһин сыла спорт дыбарыаһа өрөмүөҥҥэ сабыллыахтара. Ол оннугар Дохсун арыллан биэриэҕэ. Спортсменнары дьарыкка кулун тутар ыйтан киллэриэхтэрэ. Мантан саас өрөмүөн ис үлэтэ бүтэн, аны тас өттүгэр тупсарыы ыытыллыа. Ульяна Егорова, Илья Жараев, Саҥа күн. Быйыл Чурапчытааҕы судаарыстыбаннай физкультура спорт института 25 сылын бэлиэтиир. Соторутааҕыта институт базатыгар юбилейдаах сылы үөрүүлээх быһыыга астылар. Бу күҥҥэ даҕатан ыччакка бииргэ диэн коммунарскай сбор ыытылынна. Бу туһунан сиһилии кэлэр сюжетка көрөбүт. Тэрээһин институт тэриллибитэ 25 сыллаах үбүлүөйүн чэрчитинэн ыытылынна. Манна кыттааччылар хамаандаларга арахсан, доҕордоһуу түһүлгэтин көҕүлүттэн туттулар, хамаанданы түмүгэ араас толкуйдатар, сайыннарар көрүҥнээх оонньуулары ыыттылар. Барыта 15 хамаанда улуус нэһилиэктэрин оскуолаларыттан, Чурапчытааҕы агротехническэй колледжтан кэлэн, уопсайа 200-тэн тахса оҕо көхтөөх кыттыыны ылла. Араас түһүмэхтэрдээх станцияларынан квест-оонньуулар, маастар-кылаастар, киинэ көрүүтэ, онтон да атын интэриэһинэй тэрээһиннэр буоллулар. Быйыл эппитин курдук институтпут 25 сыла буолан, онно барыта анаммыт мероприятиялар буолаллар. Барыта онно анаан быһылы быһа 25 сыл 25 улахан ситиһии оҥоруохтаахпыт. Спорка, наукаҕа уонна волонтерскай өттүгэр. Бүгүҥҥү бу буолбут мероприятияҕа биһиги оҕолорго институтпутугар маннык бэлэх уунаарыбыт. 25 сыл гимна оһох, ол иһин бэйэбит институппутугар бу мустубут оҕолортон гимн суруйан бэлэхтиэхпит эрэннэрэбит. Институт 25 сыл анараа өттүгэр ырааҕы өтө көрөр салайааччы Михаил Гуляев туруорсуутунан Саха сирин бастакы президенин Михаил Ефимович Николаев анал дьаһалынан тэриллибитэ. Мантан ыла тыа сиригэр талааннаах ыччаты үрдүк үөрэх, спорт, наука эйгэтигэр дириҥэтэн уһуйууга туспа суоллаах история саҕаламмыта. Былааннаах үлэлэр бара тураллар, үөрэх качествота, наука, онон инники материально-техническай сайдыыбыт эмиэ барыах былаанынан үлэлэнэр. Ол курдук Дмитрий Петрович Коркин үлэлээбит спортивнай залын капитальнай ремонта барыаҕа. Уонна учебно-лабораторный корпус перестроен проега бүтүөҕэ. Уонна 25 сүрбэ алтаһаларга тутуута хаҕаланыаҕа. Онон билигин бу юбилейный сылбытыгар улуустары кэрийэммит выпускниктарбытын көрсө сылдьабыт. Физкультура учууталларын, тренердары, десант инструктордарын, ону таһынан онтон биһиэхэ курс барбыт бары курсаннары көрсөммүт мунньах ыытабыт, оннотон юбилейбытын хайдах ыытары сүбэлэһэбит. Маны таһынан сылы супту үбүлүөйдээх сылганаан матчевай көрсүһүүлэр, араас таһымнаах күрэхтэһиилэр, научнай-практическай конференциялар киэҥ далааһыннаахтык ыытыллыахтара. Оттон юбилей үөрүүлээх тэрээһинэ ахсыс сайыҥҥы Азия оҕолорун оонньууларын кытта тэҥҥэ буолуоҕа. Яна Седалищева, Анна Семенова, Саҥа күн, Чурапчы. Эллэй Семенович Сивцев сахаларга графиканы киллэрбит бастакы худуоһунньук. Намтан төрүттээх Арассыыйа худуоһунньуктарын сойууһун чилиэнэ Эллэй Сивцев үлэлэрэ саха олоҕун-дьаһаҕын, норуот историятыттан кэрдиис кэмнэрин көрдөрөллөр. Ону тэҥэ үлэтин биир хайысхатынан олоҥхо буолар, олоҥхоҕо, олоҥхо дьоруойдарыгар анаммыт сериянан үлэлэрдээх. Народнай худуоһунньук Эллэй Семенович Сивцев төрөөбүтэ 95 сылын чэрчитинэн Нам улууһун дьаһалтата, Хатыҥ Арыы нэһилиэгин дьаһалтата, Намнааҕы музыкальнай оскуола, национальнай ойуулуур-дьүһүннүүр түмэл уонна Саха Республикатын худуоһунньуктарын сойууһа оҕолорго аналлаах «Родной край» төрөөбүт дойдум диэн бүтүн өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэх тэрийэн ыыттылар. Бу күннэргэ күрэх түмүгүнэн кыттыбыт оҕолору чиэстээтилэр итиэннэ бастыҥ үлэлэри түмэн быыстапка арыйдылар. Уопсайа 286 үлэ киирдэ. Оннотон улахан таһымнаах жюри үлэлээтэ. Жюрини халайан ытта Скорикова Ольга Афанасьевна, Союз художников председателэ. Биһи саама үөрбүппүт диэн кыттааччы ахсаана элбэҕиттэ. Тэрийээччилэр тэрийбит, төрүөппүт биһиэхэ билии чулу киэҥ туттар дьоннордоохпут. Кинилэр киэҥ араҥа биллибиттэрэ, бэйэлэрин бириэмэлэрэ ол гынан баран үтүө холобурдара кэнэҕэски ыччакка тиийэн истин диэн, үтүө холобур буолун диэн тэриллэр. Бу уруһуйдары көрөн турдахха, киһи наһаа да талааннаах оҕолорбут дии саныыгын. Ону оҕо талаанын ойуулуур да дьүһүннүүр обязательно искусство кинилэр улаатан художник буолбатахтарынан да иһин кэрэҕэ бу олоххо һырдык харахтарынан көрөллөрүгэр диэн ис хоһооно буолар буоллаҕа дии. Кэрэҕэ талаһаллар, кэрэҕэ уонна уруһуйдуур оҕо хаһан баҕарар олоҕу атын дьүһүнүнэн көрөр, атын хараҕынан көрөр. Ону вообще этиэххэ наада, саха иһигэр биоҕолорбут бары талаарынахтар. Күндү көрөөччүлэрбит, муус устар бэстибээл чэрчитинэн Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа асчыттар биэриитигэр Хаҥалас улууһун булгунньахтааҕын эдэр кэскиллээх баһылыга кэлэн ыалдьыттаабытын көрүн, истиҥ диэн ыҥырабын. Биһиэхэ элбэх баҕайы композитордаахпыт, суруйааччылардаахпыт. Бу Павел Николаевич Харитонов Ойуку биһиги киэн туттар киһибит, биһи нэһилиэктэн төрүттээх народный писатель. Кини буллаҕына туох диир? Хас биирдии киһи иэстээх төрүүр диир. Бу дойдуга иэстээх, ол иэһин кини төрөөбүт дойдутугар түҥүннэриэхтээх диэн. Онон мин эмиэ куруук эдэр ыалларга, ыччаттарга этэбин. Куоракка дьулуһар туох да куһаҕана суох. Ол да буоллар бэйэн дэриэбинэҕэр, нэһилиэккэр кэлэн билиигин, көрүүгүн, күүскүн-уоххун биэрэн, иэскин төлөөн бараҥҥын биирдэ атын диэки хайыһан эбии халҕыы хайыннара эмиэ дойдун туһугар диэн үлэлиэххэ наада диэн этэбин. Ити сөпкө Билиҥҥи кэмҥэ үлэтэ суох кии олорон хаалбакка, бэйэ дьыалатын тэринэригэр өйөбүл, күүс-көмө үгүс буолар. Ол курдук, Бүлүү улууһугар араас көмөҕө тирэҕирэн, күн бүгүн дьиэ кэргэнигэр дохуот киллэрэр кыахтаах дьон аҕыйаҕа суохтар. Ол туһунан кэлэр сюжетка көрөбүт. Билигин киһи эт мэйиитинэн толкуйдаан, дьоҕурдаах илиитинэн оҥорон таһаарар үйэтэ кэллэ. Билиҥҥи олох сайдыытын уонна тус талааны дьүөрэлээн, бэйэ дьыалатын арынан үлэлииргэ усулуобуйа элбэх. Үбү-харчыны биэрии холобура биһиэхэ министерствебитинэн бу күһүөрү кэнники эмиэ эбии хаччы баҕалаах киһи баар буоллаҕына бэриллэр диэн. Вот киһи үөрэрэ диэн ол, дьон ону эрэнэр, холобура хаччы социальнай контракка бүтэн хаалар диэн хаччыга тиийбэккэ хаалбыт киһи диэн улахан суох диэххэ сөп. Аны былырыын инньэ гынан 82 киһи көмөн ылла. 2 тыһыынча сылга. Онтон 10 аҕыһа личное подсобное хозяйствонан тэринигэ. Личное подсобное хозяйство тэринигер. Ити бу иккеннергер бардыгар хаччытан, хаччытын кәмәйен соттан көрөр боллаха 31 миллион диэн 600 тыһыынча. Бар барда ортотунан 365 тыһыынча курдук көрүөх хөп. Социальный контракт кәмәйе 305 тыһыынча галлы тахсыбыта. Вот, онтон туға алтынйыттан би республика республика бит иһинээҕи дьаһалынан өссө би үрдээбите республика бытыгар эби хачча биллен 500 тыһыынчаҕа дылы тахсыбыта. Тыа сиригэр да өҥө араас хайысхата күннэтэ элбии турарын эдэр дьон холобуругар көрөбүт. Ол курдук Хампа нэһилиэгин эдэр олохтооҕо Виктория кыратыттан ийэтэ торт астыырын көрө улааппыт буолан, билигин бэйэтэ минньигэс торт астаан дьиэ кэргэнигэр дохуот киллэринэр. 2 тыһыынча сүүрбэ сыллаахха онтон соцконтракт диэн баар туһунан билбитим. Оны онно кирсибитим. Хапсыбытым. Онно ол соцконтракт ыламмын оборудованиебын, холодильникпын, миксердербин, арааһы бартын ыламмын дальше улаханнык үлэлээбитим. Именно торт оҥорооһунугар туохха үөрэммитим, туохтарга, кондитердарга уже хайаабыт кондитер, Дьокуускайдааҥы кондитердарга, зарубежный кондитердарга онлайн үөрэнэ сылдьыбытым. Уонна очно буоллаҕына биир кондитерга үөрэммитим. Людмила Павлова диэн свадебный кондитер. Онтон Бүлүү куорат олохтооҕо Ксения Егорова 2 сыллааҕыта үлэтэ суох хаалан, тугунан дьарыктанар толкуйугар түһэр. Бэйэтэ да уруккуттан иистэнэр буолан, сөбүлүүр уонна сатыыр дьарыгы талар, гарааһыгар мастарыскыай оҥостон үлэтин саҕалыыр. Манна эргэрбит кириэһилэ, дьыбаан, устуул саҥа тыыннанар, итиэннэ кыһынын массыына сылытыытыгар автономорниктары, ламбрекеннары тигэр. Бастаан үлэбин саҕалаан иһэммин социальный контракт баарын истэммин, онно тиийэммин бизнес-план көмүскээн защиталаан 205 тыһыынча көмө ылбытым. Ол көмөбүнэн буллаҕына туох баар оборудованиебын, швейный машинабын, промышленный туттар инструментин бартын онтон ыламмын саҕалаабытым. 2022 сылга официально ИП-га индивидуальный предприниматель буолбутум. Займ ыламмын улахан баайы мастерской туттубуппут. Сэндвич панель, ол иһин миэхэ билин үлэлиирбэр условиям үчүгэй. 2023 сыл бүтүүтүгэр эмиэ иккистээн социальный контракт диэҥҥэ как работающий ИП социальный контрактка бизнес-план защиталаан туох вышивальная машина ылынным. Ити курдук Бүлүү улууһугар урбаан эйгэтэ биллэ сайдан, бэйэ дьыалатынан дьарыгырар дьон элбээн иһэр. Саҥа күҥҥэ анаан Диана Алексеева, Иннокентий Колесов. Көлүөнэни көлүөнэ солбуйар. Ол аата ханнык баҕар идэҕэ эмиэ саҥа кэм дьоно иитиллэн тахсаллар. Биһиги коллегабыт Нюргиана Романова үлэтинэн сылдьан бэйэтин курдук кэпсиир, ипсиир, сырдатар бэрт сэргэх оҕолору үгүстүк көрсөр буолбут. Ол туһунан кэлэр материалга көрөбүт. Бу кэнники кэмҥэ араас тэрээһиннэргэ сылдьаммыт, биһиги курдук үлэни толоро сылдьар оҕолору элбэхтэ көрөр буоллубут. Кинилэр команданан сылдьаллар, бары биир көстүүлээх таҥастаахтар, уонна туттар тэриллэрэ камера, микрофон, рация барыта баар. Хаһыс да сырыыбытын наһаа интэриэһиргээн көрөбүт биһиги бу оҕолору, кинилэр кимнээхтэри уонна туох сыаллаах соруктаах сылдьаллары ону билсиэххэ. Бу Иван Семенович Гаврильев аатынан бастакы нүөмэрдээх орто оскуола «Прожектор» оҕо тэрилтэтин иитиллээччилэрэ. Оҕолор уруоктарыттан тахсаат оскуолатааҕы тэрээһини устан бардылар. Кинилэр бастакылар хамсааһыннара оҕо уонна ыччат хамсааһынын актыбыыстара, иһитиннэрэр, сырдатар эйгэ тутаах дьоно буолан, туохха барытыгар бастакынан сылдьан сүүрэллэр-көтөллөр. Сырдатар үлэ наһаа суолталаах. Элбэх били информацияны аныгы дьоннор ылаллар. Онтон ону олуттан хас биирдии киһи хайдах ылынара бэйэтин туга буолла. Ол гынан баран ким сатаан ону үлэлиир, ким сатаан ону үчүгэйдик тириэрдэр, интэриэһинэй, суолталаах гына тириэрдэр, ол кини информацията бастакы тиийэр буолла дии. Код 5, Святослав Аллай түстүгәнни күч локация бар. Аны эн уһлагын. Хорошо, принял код 2. Онтон бу Артем Сыромятников тиэтэйэ-саарайа сорудаҕын үөлээннээхтэригэр рациянан биэрдэ. Бу кинилэр улахан оскуолаҕа бэйэ-бэйэлэрин булсар сүрүн тэриллэрэ. Интернет бардаҕына, төлөпүөн олордоҕуна даҕаны кыһаммаппыт дииллэр. Уопсайынан да туттар тэриллэрэ уотугар-күөһүгэр тиийэ барыта баар. Биһи собуок-саппыт маннык тохтардаахтар. Лампа соколя. Маннык киһидьэрэ. Маннык ааллан кэлэр бээтэ. Мана оннук табыллар, начаас хомуллан хаалар. Лампаларбыт маннык улахаттар. Түшкэ туппатын курдук маннык чехоллаахпыт бэйэбит специально. Түшкэ уот туппатын курдук. Оператор, корреспондент оҕолор хас да этээһинэн сүүрэ сылдьан барытын устан аны монтажка муһуннулар. Кинилэр оскуола иһинээҕин эрэ буолбакка, улуус тэрээһиннэрин эмиэ усталлар. Бу оҕолор инники өттүгэр Кэскил хаһыаты кытта үлэлэспиттэр. Аны бу олунньу ыйтан оскуолаларыгар үс этээһинэн телевизор туруохтаах. Онон үлэлэрэ ботуччу. Ити приложение хаста даҕаны дут монтажпытын. Сүүстэн тахса видеоны быһыылаах. Уонна на час үөрэннэххэ сөп. Чэпчэки баҕайы. Темабытын руководительбыт хайы Матрена Кирилловна уонна Константин Иванович хоббим диэххэ сөп уонна туох диэххэ сөп. Үлэлиирбин сөбүлүүбүн. Уопсайынан ууларбын сөбүлүүбүн. Оттон сороҕор мин өссө корреспонденныыбын. Уонна туох монтажтыырбын эмиэ наһаа сөбүлүүбүн. Онно биһиэхэ били сороҕор заказ киирэр. Биһи ону барытын уулаан үчүгэй баайдык уулан баран монтажтыыбыт. Ол монтажтаан баран наһаа үчүгэй үлэбитин биһи руководителлэрбитигэр биэрэбит. Ол готовый уже видеоны. Ол готовый видеоны били көрдөхтөрүнэ наһаа үчүгэй диэтэхтэринэ биһи олох санаабыт олох көтөҕөллөр. Онно өссө үлэлиэхпитин баарабыт. Прожекторга барыта 20 оҕо дьарыктанар. Кинилэргэ күн аайы хатыламмат эйгэ арыллан иһэр. Саҥаттан саҥа билсиһиилэр, саҥа көрүүлэр. Онон кэлэр кэм ыччаттарыгар саҥа чыпчааллар арыллыахтара турдаҕа. Нюргуяна Романова, Иннокентий Крашапкин, Саҥа күн, Нам улууһа. Күндү көрөөччүлэрбит маарын этэн аһарбытым курдук, бөрөбүллэргэ, театрдарга биллэн турар элбэх спектакльлэр буолаллар, элбэх туруоруулар. Онон дьэ сэргэн, баран көрүн диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Уонна бүгүҥҥү биһиги студиябытыгар ыалдьыты кэллилэр Ньурбатааҕы судаарыстыбаннай көһө сылдьар драматическай театр артыыстара, Саха Республикатын культуратын туйгуна Леонид Анисимов уонна эдэр кэскиллээх элбэҕэр эрэннэрэр артыыспыт Александра Михайлова. Үтүө сырданан. Үтүө сырдан. Дьэ, Ньурба театра бу Дьокуускай куоракка ыалдьыттыы сылдьар эбиккит. Ханнык испиктээкилинэн ыалдьыттыы кэллигит диэн ыйытыахпын баҕарабын. Сөп. Биһиги буоллаана испиктээкилбит аата Саха абааһы буолбута диэн. Ити улуу убайбыт Былатыан Ойуунускай кэпсээнин Саха абааһы буолбута диэн кэпсээнинэн уонна Олох түүлэ диэн кэпсээнин холбоон биһиги уус-уран халайааччыбыт, режиссербут Юрий Макаров туруорбут испиктээкилинэн кэллибит. Дьэ бу спектакльбитин хаһан ханна оонньуубутуй? Бүгүн киэһэ оонньуубут быһалаах дии? Бу киэһэ, бу киэһэ Саха академическай театрыгар оонньуубут. Бу спектакльбитин онто дьон кэлиэ диэн эрэнэбит уонна күүтэбит. Бу спектакльбитин биһиги былырын туруорбуппут. Ол эбэтэр ахсынньыга дьэ Ньурба көрөөччүтэ хайдах ылынна? Бу спектакль ааспыт сыл ахсынньы бастакы күнүгэр премьерата буолбута. Ньурба көрөөччүтэ зал толору кэлбитэ. Онуттан Ньурба куорат көрөөччүтэ уопсайынан театральнай диэххэ наадалаах. Хас биирдии премьерабытыгар, спектакльдэрбитигэр наар толору кэлэллэр. Бу Ньурба театра былыр-былыргыттан баар, онон бу Ньурба олохтоохторо, көрөөччүлэрэ үөрэммит зрителлэр буолар буоллахтара дии. Оннуга. Дьэ, Саша, бу эн үөрэххин былырын саҥа бүтэрэн кэллин уонна театрга саҥа үлэлээн эрэҕин. Уонна бу саҥа артыыска улахан спектакльгэ оруолга талыллан ылыллыы диэн сүрдээх үөрүүлээх уонна эппиэтинэстээх түгэн буолар дии. Онон дьэ бу хас биирдии режиссер туспа атын-атын ньыманан репетициялыыр. Ону Юрий Алексеевич бу бэйэтэ эмиэ туспа ураты көрүүлээх режиссерунан биллэр. Кини хайдах репетициялыыр эбитий уонна спектакльгитин төһө өр бэлэмнэннигит? То Юрий Алексеевич буллаҕына спектакльбитин биир ый кэриҥэ туруорбута. Ну буллаҕына бастатан туран ол оруолларбытын биэрбитэ, онно Нуоралдьыма Куону биэрбитэ миэхэ. Аны буллаҕына мин оо наһаа да ыарахан эбит дии санаабытым. Оннуттан репетициялаан саҕалыырбытыгар буллаҕына олус интэриэһинэйдик үлэлиир эбит диэн санааҕа кэлбитим. Тоҕо диэтэр атын мин билэр режиссердарым курдук үлэлээбэт эбит диэн санааҕа кэлбитим. Бу мин билэрбинэн эн спектакльгэ тойуктугун. Эн эрдэттэн тойуктуур этин дуу, эбэтэр бу театрга үлэлии кэлэн бараҥын үөрэннин? Мин буллаҕына эрдэттэн оҕо хаспыттан тойуктуубун, эрээри туохпун, самоучкабын диэххэ сөп. Үчүгэй. Уонна бу Ньурба театрыттан Дьокуускай куоракка эрэ ыалдьыттаабакка, соторутааҕыта Мэҥэ Хаҥаласка гастроллаан кэллигит. Ол туһунан кыратык сырдат эрэ. Мэҥэ Хаҥаласка биһиги 14 күн сырыттыбыт уопсайа. Араас дэриэбинэлэри барытын кэрийэн, Мэҥэ Хаҥалас дьоно бары сылаас кулууптаах, минньигэс астаах көрсөллөр этэ. Уоннаттан бары испиктээкили олус диэн сэргээн, хайҕаан барбыттара. Ол иһин бу Мэҥэ Хаҥалас бу дьонугар-сэргэтигэр биһи тыйаатырбыт аатыттан махталбытын тиэрдэтибит. Ол Мэҥэ Хаҥаласка ханнык спектакльлэринэн ырыттыгыт? Биһиги буллаҕына Мэҥэ Хаҥаласка Анжелина Ильина суруйуутунан, Алгыс Макаров туруоруутунан «Һөҕүҥ» диэн спектаклинэн ырыттыбыт уонна күнүс буллаҕына оҕолорго аналлаах остуоруйа сурук хайдах айыллыбытай диэн эмиэ Алгыс Макаров туруорбута. Манна даҕатан эттэххэ, бу Һөҕүҥ диэн испиктээкил оскуола оҕото суруйбут пьеса буолар. Оскуола оҕото Айыы кыһатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ Анжелина Ильина суруйбут пьесата буолар. Бу оҕо үөрэнэр оскуолатыгар баран бу спектаклы көрдөрбүккүт, элбэх паай киһи кэлбит этэ дии, хартыскаҕа көрдөххө. Аны бу саха баһа буолбут спектакльтан ураты эһиги өссө бу бэҕэһээ киһэ Үүнэр көлүөнэ театрыгар эмиэ ханнык спектаклы көрдөрдүгүт? Һөҕүҥ. Һөҕүҥҥүтүн көрдөрдүгүт. Эмиэ киһи толору наһаа сүрдүк бары ылыннылар дии. Онтон бу Ньурба театрын үлэтигэр хамнаһыгар киирэр буоллахха, бу кэлбит сылга, саҥа сылга өссө ханнык туруоруулар былааннаналларый? Өссө оттон кэлэр сылга былааҥҥа туруоруу элбэх. Бу сотору туох диэн туруоруохтаахпыт Ийэ сүрэҕэ диэн испиктээкили туруоран бу кулун тутар бастакы иккис күннэригэр премьерата буолуохтаах. Бу Ийэ сүрэҕэ диэн урут турбут спектакль дии мин билэрбинэн. Ийэ сүрэҕэ диэн урут аһа кылгас формата турбута, онтон билигин дириҥник, улаханнык спектакль спектакль курдук туруораарыбыт дьэ бэлэмнэнэ бөҕө Наһаа үчүгэй эбит. Дьэ Саша бу Щепкин аатынан үрдүк театральнай училищены бүтэрэн кэллигит уонна төрдүө буолаҥҥыт Ньурба театрыгар ананан үлэлиһиэҕит. Дьэ үлэ-хамнас хайдах бара турарый? Үлэ-хамнас этэҥҥэ бара турар. Театр ыраас, сылаас, киэҥ, саҥа коллективпыт бары наһаа үчүгэй дьоннор, ол иһин биһигитин эмиэ наһаа үчүгэйдик көрсүбүттэрэ, наһаа үчүгэйдик ылыммыттара диэбит курдук. Наһаа үчүгэй. Уонна бу онто Юрий Алексеевич биллэн турар ураты көрүүлээх режиссер быһыытынан дии. Урутурукката оннук биллэр. Атын дойдуларга даҕаны, атын куораттарга даҕаны кини үлэлэрэ үрдүк биһирэбилинэн барыта ааһаллар дии. Бу саҥа спектакльбит, саха абааһы буолбут спектакль холобура кини урукку туруорууларыттан туох уратылааҕый диэн мин Леонид эн уруккуттан театрга үлэлиир киһи буоларын быһыытынан инник ыйытыыны ыйытыахпын баҕарабын. Ажити интириэһинэй вопрос буолла диэх наадалаах. Туоратылаабыт буолла. Артыыс быһыытынан миэхэ бастатан туран артыыс быһыытынан үлэлиирбэр уратылаах. Холобура бу спектакльга более комедийнай, игин оонньуубун, араас өрүппүн көрдөрөбүн. Онон миэхэ уратыта диэн ол буолар. Аны бу хаартыскаҕа видеоҕа көрдөххө, эһиги бары тус-туспа пластикалаах буолаҕыт. Ити пластика атын режиссергут этэн биэрэр дуу, хас биирдии артыыс барыта бэйэтэ толкуйдуур дуу? Ох, кини бу маннык наада диир, ону биһиги бэйэбит толкуйдуубут. Сүбэлээн, сүбэлээн амалаан биэрэр, оннотон артыыстар бэйэлэрэ төрөтөн оҥорон таһаараллар. Аха. Онно эһи көрдөрөҕүт, онно режиссергут, э, бу сылдьар, мин маны талар эбиппин диир былаа дии. Чэ, бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтал, бүгүҥҥү спектакльгитигэр киһи толору буоллун, аншлаг буоллун диэн баҕа санаабын этэбин. Уонна күндү көрөөччүлэрбит, манан биһиги биэриибитин түмүктүүбүт. Спектакльлэргэ сылдьын, сынньанын, түмэллэргэ сылдьын, уонна араас түмсүүлэргэ, айар кииннэргэ сылдьаҥҥыт билиҥҥитин хаҥатын, уонна өрөбүллэргэ айылҕаҕа тахсан сынньанын, үөрэ-көтө сылдьын диэн ыҥырыахпын баҕарабын.